ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bertasmiyah. Allah sallallahu alaihi. Sini. Apa ada lagi hendak? Ibadah. Siapa berdoa? Langsung aja dah. Siapa berdoa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita bersama-sama akan mengganti atau menambahi nama dari saudara-saudara kita yang mana ini Rasul sallallahu alaihi wasallam dulu pernah mengganti nama sahabatnya yang kurang baik. Jadi dulu nama sahabat itu ada Hazan. Jadi waktu ditakoni Rasulullah, siapa ngaran ikam? Ulun Hazan ya Rasulullah. Ganti ngaran ikam Sahal. Hazan itu artinya galau. Jadi lalu diganti Sahal. Sahal itu artinya mudah, nyaman, ampih galau kan gitu. Ada nih
ini baru saja sarannya, cuma ulun menyarankan menambahi gitu nah. Inggih. Sini Bun, kita salaman. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Jailani bin Muhammad, badaltu ismaka wa zidtu ismaka bismil mubarak Abdul Qadir Jailani bin Muhammad. Mudah-mudahan nama ini membawa berkah dunia sampai akhirat. Mudahan nang ampun ngaran sugih. Mudahan nang ampun ngaran selamat dunia akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ahmad Al-Madani bin Hidup, badaltu ismaka wa zidtu ismaka bismil mubarak Ahmad Samman Al-Madani bin Hidup. Mudahan panjang umur, sehat walafiat, luas rezeki nang halal, jadi orang sugih, kada pamalar, selamat dunia akhirat, istiqomah nuntut ilmu beratan. Mudahan keduanya cepat kawin. Al-Fatihah. Ada lagi? الفاتحة خصوصا لروحي صاحب هذا المناقب الإمام سلطان الأولياء والإمام الواصل الموصل التاجي سيد الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي وأصولهما وفروعهما من انتسب إليهما أجمعين وإلى حضرة النبي. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi karrama bani Adam wastafa minhumul ulama wa ikhtara minhumuz zuhada wal hukama wal qurama wa faddala minhumul arifin billahi was sifati wal asma wa adaqahum ladzatal mahabbati wa atla'ahum haqiqatal asya'i minal ardi was sama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad imamir rusuli wal anbiya wa ala alihi wa ashabihi sadatil awliya wa ala tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil jazaa. Amma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pada malam hari ini diizinkan kita berkumpul di majlis yang mulia ini untuk bersama-sama memperingati haulnya para aulia. Yang pertama kita mengenang akan haulnya Sayyiduna al-Imam Sultanul Awliya Al-Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Yang kedua kita mengenang haulnya Sayyiduna al-Imam Al-Wasil Al-Musil Sayyidil Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habshi. Dan sekaligus kita nanti di dalam doa menyisipkan khususan untuk sahib hadhil wilayah Sayyidi Syekh Muhammad Nafis bin Idris bin Husain Al-Banjari. Yang mudah-mudahan perkumpulan kita malam hari ini diridhai oleh Allah, mengundang syafaatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mendapatkan barakah dari wali-wali yang kita hauli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian yang ulun muliakan rahimakumullah. Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jilani lahir pada 1 Ramadan 470 Hijriah. Ada yang meriwayatkan 471 Hijriah di kampung Jailan, sebuah kampung yang terletak di luar kota Tabaristan.
Sekarang itu letaknya di negara Iran. Sekarang. Dulu kan sambatannya Jailan di luar kota Tabaristan. Jadi sekarang masuk wilayah negara Iran. Ibu kotanya Iran Tahiran. Enggak ada salah atau itu Tahiran. Tahiran ke Teheran. Nah, di situ kelahirannya Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, makanya ngaran sidin dinisbatkan kepada kampung Jailan Al-Jailani. Kalau dalam ilmu usul hadis boleh orang menyandarkan ngarannya kepada ngaran benua kalau sudah berdiam di kampung itu 4 tahun minimal 4 tahun. Jadi boleh menisbatkan ngaran kepada ngaran benua. Contohnya aku diam di Pasintik ini lebih dari 4 tahun. Jadi boleh menambahi ngaran Muhammad Yanur Al-Fasintiki. Suara Nabi Muhammad itu pada tuannya Habib Ali nih. Makanya banyak orang luar negeri hendak sembahyangan ke Masjid Ba'alawi, ke apa nama bukan ke masjidnya Habib Ali bin Alwi Khala Qasam itu tadi. Banyak orang hendak sembahyangan ke situ. Apa? Demi mendengar suaranya Nabi Muhammad secara langsung. Jadi bila sidin assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, langsung suara Nabi wa alaikassalam ya syekh. Bertaan dengar suara Nabi Muhammad. Subhanallah, ini walina luar biasa ini. Mau ucap salam, salawat salam langsung diangsuli oleh Nabi Muhammad. Kalau kita bang diangsuli Nabi juga, cuma kita kadang dengar. Setiap kita bersalawat ada laporan kepada Nabi Muhammad, fulan bin fulan bersalawat. Nabi pun membalas salawat kita. Tapi kita kadang mendengar balasan Rasulullah. Oleh karena kita makomnya kada sampai. Ada pada Tuan Habib Ali ini sampai benar sidin. Nah diam di kampung Qasam ini, lalu
di apa namanya kampung Habib Ali bin Alwi Khala Qasam. Disitulah Habib Ali dilahirkan di kampung pada Tuan Sidin itu. Nah waktu pertama kali dilahirkan Habib Ali itu abahnya langsung aja begegas tulak ke rumah paguruan. Abahnya Habib Ali ini namanya Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi, yang kaina Sidin menjadi mufti di kota Mekah Karomah. Baya anak lahir sudah langsung itulah ke rumah paguruan. Guru, ulun diberi Tuhan anak, siapa kira-kira namanya? Orang dulu tuh kayak itu. Jadi bila hanyar lahir anak datang dibawa ke rumah tuan guru, nah guru ngaraniakan anak ulun. Orang pun kada bisa dia ngaran, terserah guru aja beri ngaran. Ada orang wah ini ngaleh diberi ngaran, ini bisa mengolah ngaran seorang, ambil di Google. Ada abahnya Habib Ali, ada guru ni ulun anak lakian, siapa kira-kira ngaran anak ulun? Jasidin ambil ngaran pada tuanmu nang badiam di Qasam Ali Khala Qasam, ngarani anak ikam Ali, pasti anak ini kena mewaris pada tuannya itu. Jadi mau ambil ngaran tuh kada lapah-lapah, niatakan bila mau ambil ngaran aku nuruti ngaran orang soleh, mudahan kajengkitan solehnya, kayak itu aja. Sama tadi Abdul Qadir Jailani, sama ngaran Syekh Abdul Qadir Jailani, mudahan kayak Sidin juga. Kayak nang Syekh Abdul Qadir Jailani juga tuh. Sampai pengol. Ada gegempangan. Coba kan nang berkat Syekh Abdul Qadir Jailani itu nak kita ambil, masya Allah. Jadi kada lapah-lapah ngaran anak. Nah guru pilihakan saya ngaran anak ulun lalakian. Muhammad Anis tuh guru, selesai. Ma apa guru pin ngarani anak ulun Muhammad Anis, mengambil berkat Habib Anis Solo, selesai urusan. Ada bala lapah kata. Siapa guru? Muhammad Jindan Jasidin, ambil berkat Habib Jindan, dahan alim ke Habib Jindan. Nah kada lapah. Ayo ada nang bengaleh. Jadi madan hendak minggu kita basai pulang kita. Madan dapat tasmiyah pulang. Kada bala lakatanan sini kita gampang aja. Artinya apa pokok awak aja. Ada perlu belalakatanan nasi sebungkus tuh jadi ya dah. Nah, belakatan tuh orang supaya tambah anu aja, tambah nahap gitu. Nah ini Habib Ali. Nah persamaan mereka berdua ini satu, Syekh Abdul Qadir Jailani dengan Habib Ali sama-sama zurriyat Nabi Muhammad SAW. Syekh Abdul Qadir Jailani zurriyat Nabi dari Abah Sidin keturunan Sayyidina Hasan, yaitu keturunan yang ke-13. Adapun dari Mama Sidin, Syekh Abdul Qadir Jailani keturunan Sayyidina Husain, turunan yang ke-15. Jadi dari jalur Abah turunan Nabi ke-13, dari jalur Umma turunan Nabi ke-15. Abah Al-Hasani, Umma Al-Husaini. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani itu double, Abah Al-Hasani, Umma Al-Husaini. Arat bener nih, ada gembangan. Adapun Habib Ali Al-Habsyi, Abah Sayyidina Husain jalurnya, Mama sama Sayyidina Husain. Abah marganya Al-Habsyi, Mama marganya Al-Jufri. Mama Sayyidin Hubabah Alawiyah bintil Habib Ahmad Hadi Al-Jufri. Jadi sama-sama jalur Sayyidina Husain. Turunan keberapa Habib Ali? Turunan yang ke-34 dari Nabi Muhammad SAW. Yang kedua, mereka berdua ini sama-sama zurriyat Sayyidina Husain. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani dari jalur Mama, turunan Sayyidina Husain. Sedangkan Habib Ali Al-Habsyi dari jalur Abah dan Mama, turunan Sayyidina Husain. Habaib keduanya lah. Jadi kada ada khilaf. Syekh Abdul Qadir Jailani itu kada ada khilaf di kalangan ulama bahwa Sidin Habib. Beda dengan Syekh Saman. Nah makanya ulun mahimbau terus lawan orang yang bisa baca manakib. Bila baca manakib Syekh Saman, kedusah gin disambat Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Hasani. Kedusah gin. Karena itu kontroversi.
ambil selamatnya aja sambat Syekh Saman nan jelas sidin wali kutub bis kisah. Nyata ada nama protes. Amun kita memadahkan Syekh Saman itu Habib, nang memadahkan kada Habib protesinya. Kami jarnya meneliti Syekh Saman kada Habib. Nah kayak itu, jadi kita ambil jalur nyaman aja. Syekh Saman ranai. Nah, pada tahu orang pada wali sidin berataan. Kita kadang menyambat Syekh Saman Habib tidak mengurangi martabat beliau. Nah itu lebih selamat. Nah tapi Syekh Abdul Qadir Jailani ini semuaan ulama sepakat bahwa sidin Habib. Kemudian yang ketiga, mereka berdua ini sama-sama wali kutub. Sama-sama mendapatkan pangkat kutub di hadapan Allah. Apa arti kutub? Kutub itu disebutkan man jama'a bainal ulumi wal a'mali wal balwa. Orang yang terkumpul pada dirinya tiga macam. Ilmunya banyak, amalannya non-stop, balanya datang terus. Itu wali kutub. Orang wali kutub itu kada kesandangan bala biar. Ada terus bala. Karena sidin di dunia sandangan sedunia berat. Jadi ilmunya hibak, amalannya non-stop, balanya terus. Itu di antara ciri orang wali kutub. Tapi kita orang awam ini kada kawa memadahkan si anu wali kutub kalau kada ujar wali juga. Nah jadi la ya'riful waliya illal waliyu. Kada pacang kenal dengan seorang wali kecuali orang itu wali juga. Biasanya nang memadahkan oh itu kutub, biasanya bukan wali-wali nang lain juga memadahkan itu kutub. Kita ini kada tahu istilah mana nang kutub, mana nang abdal, mana nang auta, mana nang rijalul ghaib, mana nang ini, dia tahu kita tuh lain urusan kita. Kita kada menguasai urusan kawalian itu. Yang keempat, sama-sama menjadi guru yang selalu mendidik anak-anak muridnya dengan ikhlas. Syekh Abdul Qadir Jailani banyak bisi murid. Berapa murid sidin? 70.000 sekali pengajian. Jadi bila pengajian beliau pasti yang hadir di majelisnya 70.000 manusia. Ayo, kada gagampangan. Maka ada bespeaker bahari. Kada ada bemikrofon, bespeaker nang besalon ke ini kada ada. Bemek corong kada ada 70.000, kada ada bemik-mikan. Duduk sidin di atas kursi, bila sidin bepandir suara sidin sampai berataan kepada hadirin nang mendengar. Bahkan nang tuli sekalipun ampih tuli. Bila sidin taqabbalallahu minkum tuli pulang bahasa. Pahadangan majelis saja kada tulinya toh. Itu karomatnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Duduk sidin di kursi. Jadi sidin duduknya di kursi Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah ini nampaknya dituruti oleh para ulama. Jadi meninggikan posisi duduk tuan guru dibanding jamaah. Itu diantara yang dituruti oleh mereka menuruti pengajiannya Syekh Abdul Qadir Jailani. Almarhum guru Bakri bahari di Sabilal bakursi bemeja. Itu di Sabilal sidin. Pengajian sidin di Kapuas. Itu sidin di atas, jamaah di bawah, bepanggung nang kayak ke ini. Nah, jadi kalau kita melihat ada majelis bepanggung, maandak tuan guru tak ke atas pada jamaah, itu menuruti majelisnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Menuruti gitu. Mun kada nuruti kada apa-apa juga, anak sajajar jawan jamaah kada jadi masalah. Mungkin gurunya ada alasan lain. Aku kada pantas bertinggi pada anak murid, artinya sama aja nilai bebannya. Nah bisa dinang kayak itu maksudnya. Cuma kebanyakan para tuan guru itu meninggikan posisi duduk si tuan guru supaya menyamai majelisnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Berkursi sidin. Kalau ulun pribadi jelas lebih senang ceramah itu di atas kursi. Kalau acara-acara besar itu ketimbang kita berduduk biasa. Mun disuruh berdiri ulun kada tahan. Soalnya paloh bisa jimus. Mun berdiri itu maka paloh lilihan, titikan sampai ke bawah. Habis datang ke betis paloh. Bari supan kan. Amun habaib tuh wajar aja sidin berdiri. Orangnya kuno-kuno. Berdiri nahap kan potongan. Seorang nang ini berdiri ya. Asa kayak apa kah? Asa nang hendak rabah tampur angin. Ada pas belum awak. Tuhok aja nang ganali awak ada mau ganal juga belum. Cuma ada jepang baganal parot na pinabangkak wah ini. Ada aja sukses tuh orang ngarannya udah. Bahari lagi sekolah pesantren kimpis parot. Jadi guru bahari bocap bila nyawa nang aja parot ganal sukses sudah ajar. Aku nih pindah ganal parot dah ini.
Bermula sukses dengarannya. Sukses makan wara. Kada nang sukses ngapa-ngapa belum. Nah, Syekh Abdul Qadir Jailani mendidik anak muridnya. Ikhlas beliau mendidik. Sampai keikhlasannya Syekh Abdul Qadir Jailani, biar bapandir sabatik 2 batik aja nangisan jamaahnya semuanya. Karena keikhlasan hati beliau. Ngalih biar cari tuan guru nang itu. Bapandir 2-3 kata nangisan semuanya jamaahnya. Kita pernah mendengar itu riwayatnya Syekh Abdul Qadir Jailani berucap, "Wahai para jamaah sekalian, ada seekor ayam dimakan oleh musang." Nangisan jamaahnya semuanya. Quran kada, hadis kada, ucapan ulama kada, hayam mati dimakan karah, nangisan. Ayo lucu kalau lucu. Itu nah aneh gitu nah. Kenapa maka orang ini menangis? Sekalinya jamaah tuh memaham lain-lain. Lain-lain pahamannya. Mungkin ada yang memaham seakan-akan kerah itu kayak Israel. Aku nih hayam. Mun Israel mencabut habis sama aku nih mati. Kaganangan mati. Nangis langsung. Padahal kisahnya hayam dimakan oleh karah mati. Nangisan. Jadinya anak nih bingung melihat. Abah nih bebaya pandir kayak itu aja. Nangisan. Mun aku bicara mah bisa lebih. Ada na mati sako. Nya anak nih mengarang bedahulu teks ceramah. Jadi bapak ada hewan abah aja. Boleh lo ceramah di majelis pian. Ayo aja abahnya. Nah, berikan kesempatan. Berdiri nak. Berdirinya anak panjang lebarnya anak baca Quran, baca hadis, kitab ini, kitab itu. Saya ikung udah dana nangisnya. Padahal inyan ini cita-cita hendak nangisakan orang. Tapi kadada nang menangisnya. Nah, singkat cerita aja apa kisahnya? Ikam nakai kada sampai kelasnya nang kaya abah. Ada abahnya hati ke hati. Jadi orang bepandir, orang mendengar langsung tap menangkap bebuat dalam hati merasap kerasaan orang, perasaan langsung mangana di hati. Padahal pandirnya kada seberapa ada. Wah ngalih nyari tuan guru kayak itu pian. Kita panjang lebar menjelaskan kakak itu, makhluknya. Kakak itu, kada ada nang artinya kalau bang. Langsung jadi wali imbah dicaramahi ada. Syekh Abdul Qadir Jailani luar biasa sih. Nah begitu pula Habib Ali Al-Habsyi, beliau banyak memiliki anak murid. Ikhlas beliau mendidik anak muridnya. Bahkan Habib Ali itu bisa amalan setiap hari memberi makan kepada orang-orang yang di tanggungan beliau. Di rumah Sidin ada 50. Di tempat lain ada 50 tamu, jatahnya imbah Isya baelang 50. Setiap hari Habib Ali harus menyediakan 150 porsi makanan tiap hari. Ada gegempangan toh. Orang di sana daging pasti diulahkan nasi mandi model kayak itu tuh. Nasi samin, nasi biryani, nasi bukhari diulahkan. Mau kita di sini makan larang. Makan nasi biryani itu 45, berdua 90, bawa duit 100, mayu makan warai. Dah kau ke pasar lagi makan nasi Arab nih tuh. Nah mungkin di Tanjung murah kalau dia muntai lagang dia muntai nih 45 gajin. Makan nasi buhari bisa juga. Nasi biryani saja nasi biryani. Lain makan 2 lagi bini nasi biryani berapa bayar 45 kan 45 bayar ini sekong 45 berdua 90. Cuma dasar puas kayak itu tuh. Mun dasar duit banyak ada apa-apa dinyamanakan liur sambil makan menggandang. Inikah rahmat pian fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Nang mana lagi Allah ya ulun dustakan berataan nyaman. Mana bini ngawani dihiga. Bah tontong makan berokok mah nyamannya itu asa di surga. Asalnya barang lo belum masuk surga lagi. Nah Habib Ali Al-Habsyi bisi anak murid. Dengan keikhlasan beliau mendidik banyak anak-anak muridnya Habib Ali nang jadi wali. Wa minhum diantara mereka Sayyidunal Imam Kutubul Farad wa Jamilul Awsaf Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Omar bin Segab As-Segab sahib Gresik. Habib Abu Bakar Gresik Jawa Timur. Itu muridnya Habib Ali.
Mengaji lawan Habib Ali, dididik bujur-bujur sampai jadi kutubul farad, kutub satu-satunya di dunia. Mbah Habib Ali meninggal dunia, kada ada lagi wali kutub, Habib Abu Bakar Gresik naik jadi wali kutub. Satu-satunya di dunia. Ya Pak, tingginya pangkat, gurunya kutub, anak muridnya kutub. Kita gurunya sudah kutub-kutuban, anak muridnya tambah lagi kutub-kutuban. Itulah kita. Siapa lagi anak muridnya Habib Ali yang berhasil di Indonesia sini? Anak beliau, Al-Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi. Abahnya Habib Anis, Solo. Itu anak Sidin dikirim ke Indonesia. Banyak bisi keturunan, Habib Anis diantaranya. Siapa lagi di Indonesia? Pendiri majelis taklim pertama di Indonesia. Di zaman penjajahan Belanda tidak ada yang berani buka majelis taklim kecuali beliau. Sayyidil Imam Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi, Kuitang, Jakarta. Habib Ali Kuitang, Jakarta. Itu murid Habib Ali. Siapa lagi? Di Surabaya ada Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi. Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi. Karena bisi minanto sidin Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdor. Kuburnya batain aja di Ampel Kubah. Muhammad bin Idrus Al-Habsyi ini murid Habib Ali. Banyak anak-anak murid sidin yang jadi waliullah. Ada kisah gurunya aja wali, kawa maulah wali pulang. Nah itu luar biasanya berkat keikhlasan. Keikhlasan maajarnya, orang maajar nih kada gegembangan bang. Macam-macam ujiannya kadang-kadang mun kada bisa membawa hati pian masalah keluarga bisa tak bawa ke majelis. Masalah keluarga bisa tak bawa ke sekolahan. Ya nama ajar beri di sekolahan. Gurunya cirau mata di hadapan anak murid. Napa yang babak lahilon bini di rumah? Tak bawa, ini berat jadi guru tuh kada gegempangan. Jadi nang kayak apa caranya jadi guru tuh masalah rumah tangga ya rumah tangga, masalah majelis ya majelis. Masalah pondok ya pondok, jangan rumah tangga bawa ke pondok ya anak murid jadi sasaran. Habang kedua belahnya taling anak murid karena pulas. Gara-gara masalah di rumah hendak mainjing bini ya kada wani. Anak murid diinjing. Aku malah biasakan ke sini aja daripada aku stroke be anak murid nang ku injing. Murid melawan lo bermusuh. Aku aja anak murid ampeh sekolah. Napa aja nyoma ampeh gurunya kajam ya. Amun wah ini kajam dasar ampeh anak murid. Amun bahari kajam orang malah boleh ke rumah tambahi kuitan. Napa kau ni maka ampeh? Tuh diinjing anu guru. Ini aku menjing juga kau pang nambuntat. Itu orang bahari. Dua ini kan danya oma datang tanya oma melawankan. Sudah guru nyari ke. Mana gurunya nama injing anak kau tadi? Kenapa ngati anak buntet umuran? Guru nama mendidik di Sariki. Gitu. Tapi di majelisnya alhamdulillah ada dak. Pokoknya kakan-kakan anu-anu ni sarahku ndak tampar-tampar, ndak tinjak-tinjak, kada kawaja kuitannya sama lawan akan. Ndak kawasarik, nya pilih nyarahkan ke sini itu sarahku menyerahkan Pak Guru jar ulun nyarahkan anak ulun lawan pian didikakan ulun udah bisa mendidik ulun didik sarah ulun ulun ndak nampar ulun tampar anda ulun meinjing injingan pengguruan berkah gam tahu kah nah ada kegempangan nama injing tuan guru berkah ada kegempangan ya ti Ustadz Ali Babut bahari Ustadz Ali teh Mbah Abah Sidin meninggal kan Ustadz Muhammad Babut anaknya mengganti Ustadz Ali Babut Darun Nasyiin Malang. Itu kan diantaranya Ustadz Rashid Ridho, anaknya Guru Bakri, ini Habib di Mongkur, sekolah di situ Sidin. Nah itu Sidin ngesahkan, kada kesah nyembati anak murid nih, anjing ente, ayo sambati anjing ya Pak. Kita, aku nyembati pian anjing, kira-kira sabuang moha. Guru nyembati anjingnya berarti kami nih murid anjing guru sama aja pada anjing berarti pian, gurunya anjing guru aja. Ada kawal lagi gurunya melawat. Nah, cuma ngarannya jadi guru tuh bisa-bisalah bersifat lemah lembut, kada penyarikan gitu. Cuma jadi anak murid jangan juga mancing emosi paguruan. Itu nah. Ini kayak paguruan ndak kada sarek, saraba kada beres lu sarek kayak gurunya. Ya Allah. Nah, ikhlas dalam mengajar Sidin ikhlas. Apakah guru orang ikhlas itu kada boleh menerima gaji? Mun orang dari magajih itu mengajar ikhlas lah guru. Ikhlas juga. Siapa madah kan kada ikhlas. Kita ini kadang-kadang urusan dunia
Wani habis-habisan. Oh iya lo urusan dunia sudah kursus bahasa Inggris. Wani aja sebulan menggaji gurunya 500. Kursus bahasa Inggris. Guru nama ajari anak seorang agama. Napa cang nyalamatakan di akhirat. Ada wani gaji 500 sebulan. Ada wani kita. Itulah kita. Bila ditakone. Napa jurang kada wani menggaji guru agama tuh pina larang-larang. Hah jah guru agama tuh dituntut ikhlas. Itu tuh alasannya. Padeh pamalar. Itu kisahnya kada balalapahan. Aturannya tuh urusan akhirat kita lebih mengutamakan ke itu. Kita ini tamakan pandir bila guru agama tuh maajar maharapakan gaji itu kada ikhlas. Kita tamakan pandir padahal tuh jelas dalam fikihnya orang maajar tuh boleh inya ambil upah. Apalagi tuh dalam kitab Fathul Mu'in pernah dulu kita belajar yang paling berhak mengambil upah dari satu pekerjaan upah membaca Al-Quran. Membaca aja berhak mengambil upah, apalagi mengajarkan Quran, apalagi menjabarkan isi Al-Quran. Berhak inya mengambil upah. Jaka paribasa inya batarget paribasa itu pun sah-sah aja, cuma kada baik bener ya di mata masyarakat. Ya itu nanya masang target bila hendak mengaji aku bayar sebulan 300.000. Sah kayak itu. Halal duitnya, halal. Tayyib lagi. Halalan tayyiba. Halalnya. Tapi kan biasanya masyarakat ini sudah tak dengar ikhlas. Bila hendak jadi tuan guru harus ikhlas. Bila hendak mengajar harus ikhlas. Jadi bila ikhlas itu pahaman orang kampung kada boleh narima gaji. Pian pikirakan hamun guru udah boleh narima gaji. Makan apa sih Den? Orang mengajar di pondok bila mau orang pondok disuruh berdagang nyanyok anak murid. Ayo nang di pondok tuh mun kada boleh pian gurunya makan gaji kayak apa buan sidin. Kasihan buan sidin. Amun tuan gurunya berataan disuruh becari, tuan guru tuh jar harus becari. Mun berataan tuan guru disuruh becari, siapa menggaduhi kakanakan di pondok? Harus ada tuan guru tuh nang 24 jam berdiam di dalam pondok supaya anak murid ini selamat berataan. Amun gurunya seikong tulak ka uya, seikong tulak ka halong. Ya anak murid bepededeen bebas apa dah hancur sekolahan. Ada nang berokok, ada nang bedom di pesantren, ada kisah syukur ada nang menjaga ini menyelamatkan anak murid kayak itu pian. Jadi pian jangan salah paham lah masalah ikhlas tuh pian mung kada mengerti kisah ikhlas betakon lawan nang paham. Jangan menjabarkan seorang menurutku, jangan menurutku membandir menurutku aku gini sih. Menurutku aja kok menurutku bisa menurutku. Kita ambil nang orang wahini itu apa ada data yang konkret gitu kan, ada apa bahasanya tuh lah, ada hitam putihnya apa lah bahasanya yo, ada pokoknya ada referensinya gitu, referensinya biasa gaul aja kita. Mana kada mengerti referensi itu rujukan kayak itu, nah ada rujukan ada dalil di mana ambilannya kayak itu pahamannya. Oleh nentu hal ada mengerti referensi. Imunisasi tahu aku jangan Tuhan. Yang kelima, sama-sama membuka majelis pelajaran ilmu-ilmu fardu ain dan juga ilmu-ilmu alat. Syekh Abdul Qadir Jilani di majelisnya mengajarkan fikih, tauhid, tasawuf, arut, mantik, balaghah, nahu, sorob, tafsir Quran dan lain-lain. Itu semuanya diajarkan Syekh Abdul Qadir Jilani. Ilmu alatnya itu tadi, ilmu alat itu kalau orang baca kitab kuning ilmu alat itu ada 5. Logat, kosakata bahasa Arab. Nahu, membarisi ujung-ujung bahasa Arab dan mengetahui ini jadi apa, jadi apa, jadi apa. Nyaman memaknai kitab kayak apa. Sorob, mau ubah-ubah bahasa Arab. Dari 3 huruf bisa berubah jadi 4, bisa berubah jadi 5, bisa berubah jadi 6. Bisa berubah jadi kosakata akan datang, sekarang, ataupun berbuat perbuatan, perintah dan lain-lain. Dari fa'ala bisa berubah jadi yaf'ilu. Bisa berubah kena jadi fa'ilun. Bisa berubah menjadi maf'ulun. Bisa berubah menjadi if'il dan lain-lain. Itu namanya sorob. Dalilnya di Quran wa tasrifir riyah. Allah mensorobkan angin, mau ubah-ubah angin. Bahano angin tuh sepoi-sepoi, nyaman guring. Bahano angin deras. Nah kira-kira nama ulah tak guring angin mana?
Angin sepoi, sepoi. Angin yang paling berbahaya tuh angin sepoi-sepoi. Kalau angin deras tuh kita tahu daripada deras bepatak kita. Tapi angin sepoi-sepoi ini nyamanannya berubah di atas pohon pas tak gugur. Itu bahaya bepatahan tangan. Jadi nang angin deras tuh kada berbahaya, nang berbahaya angin sepoi-sepoi. Bagi orang goreng. Menambah baru rumah di tengah padang, abut juga. Dapatnya angin deras tuh. Tuhok nih upi inna anzalna hanya maka taduh. Ujaran toha bahari gitu. Bila angin deras dia inna anzalna kah bacakan. Inna anzalna fi lailatul qadar tah. Itu dibacakan orang tes saya pian kena. Amunnya hujan tabat yada. Itu orang bila hujan labat baca dulu doa Allahumma hawalaina wala alaina. Banyakin baca Allahumma hawalaina wala alaina. Biar sudah hujan taduh tuhnya. Hanya baca tabat yada sambil menabat nah tabat yada. Pokoknya nih karena kubung tanganku nah. Kada lagi turun banyak. Itu malah jari jadi pian nyaman mana marit hujan karena anda tolak ke majelis jauh kalau na buan masuk kau nih burung pudak kasihan. Kadang-kadang masuk video motor saban malam Kamis kan. Nihat hari murah sudah nah Allahumma hawalaina wala alaina tabat yada bila habi watab sampai habis. Hakikatakan aku ini sudah betabat awak. Jadi udah kalau lagi banyu mengenai itu ditabat sudah ditabat artinya nah selama aku di jalan banyu kada turun bah seorang jalan hujan naiknya di sana udah anu sorangnya hilang dah sampai ke majelis kada hujan jar itu nah, ditabat itu dulu Kiai Maimun Zubair waktu ceramah beliau hujan lebat jadi jemaah nih masing-masingnya bergitar langsung sidin baca doa Allahumma hawalaina wala alaina baca sidin tabat yada langsung hujan trak ya nyarak langsung hari itu Kiai Haji Maimun Zubair waktu sidin ceramah dulu bon banyu dalam kada kau ditabat kan Feijon melawan Feijon mau tangi kadang banyu dalam nih Feijon ini seraku menyuruh ada bapak artinya jaku mau kawan nanti halaman nih kada bakal karingan itu nang di situ nyaman aku tajun hari-hari dosah bakal karingan naiknya hendak naik ke sini jebuhannya jangan naik alam misok aja hendak naik tapi hingga situ aja kasihan orang dudukan rajin situ dudukan mau kada muat di tanah tuh tapi karena itu bebanyuhan kada kawai nasibnya kada besamin belum besamin gini kada kawai aja tinggi menyamin tetap ay bebanyu lah cuma banyu paham aja nya mun hendak hujan naiknya lamine mbah tuntung acara mbah itu bedalam kena sarahinya lagi udah tuntung dah acara ada apa lagi bahatan acara ini kan ngalehan jadi sama-sama beliau itu mengajarkan ilmu alat nah, jadi ilmu alat tuh pian ketahui 5 lugat nahu sorob mantik balaghah kalau balaghah tuh ilmu bapandir supaya bagus balaghah. Jadi pejunnya di pondok tuh orang belajar balagah yang begagah ilmu balaghah belajar orang balaghah supaya pandir tuh bisa diatur pakai balaghah belajar ada dalam bahasa Arab itu nah amun balaghah itu bila pandir tabulik-bulik itu disebut kada pasohah disebut kada paseh ini kan lagi viral nih di Facebook ada satu tuan guru yang memprotes bacaan doa haul thumma ila arwahi sadatina Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali ujarnya itu kan ada adab ujarnya aturannya ajarnya sadatina Sayyidina Abi Bakar wa Sayyidina Umar wa Sayyidina Utsman wa Sayyidina Ali ini guru kada paham ilmu alat mun orang paham ilmu alat tuh sadatina cungkung-cungkung dari muka sadatina tuh penghulu kami Abi Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kada perlu lagi Sayyidina. Dalam ilmu balaghah mun Sayyidina tabulik itu kada paseh bapandir tabulik-bulik to. Kapan jangan. Jadi orang menyingkat Sayyidina nih supaya Sayyidinanya kada banyak, anda ki orang sadatina di muka ada lapah tuh orang belajar. Nang kada belajar memprotes orang bayanya. Isahinya jeneng palimnya sorangan. Orang belajar ilmu alat lalu baca kitab nyaman lalu kada mau memprotes orang kan gitu jadi jangan mudi-mudil kita lah nah, makanya menjadi tuan guru kada ilmu alat lapah didengar
Lapah didengar membarisi aja luput terus. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadan. Kamana layaunya baris? Nyata anna di muka tansibul isma wa tarfa'ul khabar. Dalam ilmu nahu menasabkan isim merapakkan khabar. Udah pahamnya buan pian. Percuma aku pandang ini. Daripada warai menalek ngerti ya bang, membeli kajian pamangkih bahari ya. Kayak itu nyata anak sayyidana mun hanak mambah apnya panabiyana wa habibana wa syafi'ana wa qurrata a'yunina. A'yuninya baidopat basandar sudah. Ada pas ataka bawahnya kalah baris. Muhammadan kan kayak itu orang belajar nyaman didengar membarisi bacaan. Mun kada belajar lapahnya didengar. Tuh sama baca doa salamat anta bulik-bulik tuh. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina aja. Fid dinina. Mana alif lam mana nun, mana alif lam, mana pakai domir di hujungnya pulang leh. Dubol tanda tanda isimnya. Orang isim tuh syuting aja. Nang membaca doa salamat nang fi dinina wa afiatan fi ajsadina wa barakatan fi umurina. Ingin malah pahe into tabuli-buli. Coba Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa barakatan fil umur. Selesai, udah ada inna di muka. Apa belalapah lagi nyebat na malah pahe. Itu orang berilmu nyaman menyingkat to. Nang kada beilmu, wah bisa harat gue mon inna itu banyak taharat saya kira. Ya makmum juga bisa benar. Amin ya makmum. Amin. Akhirnya berhimmat baca doa. Sama salawat tuh pian. Bila salawat itu ujar ulama-ulama kita, guru-guru kita, jangan ditatambahi. Salawat nang sudah diijazahkan sebagaimana bacaan, jangan ditambahi. Contoh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat. Jangan ditambahi ya Allah. Wa taqdi lana biha ya Allah min wa taqdi lana ya Allah biha napa tadi? Wa taqdi lana ya Allah biha jami'al hajat. Nambahi ya Allah sidin. Senya. Kemana ambil sanatnya? Gitu kami sariki guru kayak itu rajin orangnya sirin bila salawat spesial itu kayak apa ijazah diterima kayak itu dibaca, jangan nambahi seorang mudil bener. Jangan ditambahi. Jadi kita baca ya apa adanya kayak itu kan nang salawat yang sudah diterima tuh. Lain mau ada contoh sudah ada bapak mau ada contoh misalnya versi-versi Maulid Habsyi ini ditambahi ini ya ada masalah lah gitu. Itu kan ada contoh sudah dari ulama-ulama kita. Nah Habib Ali pun beliau mengajarkan di majelisnya ilmu fardu ain. Fardu ain itu namanya ya Bian ya. Fardu ain itu ilmu fikih, tauhid, tasawuf. Fardu ain di majelis ini kita mengaji tauhid masih belum tamat lagi kita pakai Datul Awam. Nah para kai sudah tamat ini Hamzatu ammuhu wa abbasun kada malam Kamis kena batu kena Isra Mi'raj habis dah penutupannya kan wa qabla hijratin nabiyil Isra kisah Isra Mi'raj habis tamat tauhid pindah kita kitab mana kena di sini fardu ainnya tauhid. Adapun melajari ilmu yang lain kita majelisnya cuma sekali dalam seminggu, belum ada maulah majelis di sini tambahan belum ada. Paling kena mungkin hendak pelajaran tajwid hendak dirubah hendak ditambahi kayak itu nah siapa hendak detang hendak bujuri bacaan hendak ngetahuan cuma bila bujuri bacaan tuh jangan sarek bila guru madahi ini guru bujurakan kan hendak lagi guru harus salah terus aku udah salah apa madahkan bujur mudil bener orang bujurakan bacaan sarek aku aja bahari belajar ke ini bujur bahari walan aku lain tiwasna belajar aku belajar kok kayak ini bang bacaannya kayak itu to jurang to aja masih salah macam to tuh kayak lain jo to luncop kada juga muntung kita tuh biasa aja to gitu nah to siratal ladzi kada siratal ladzi kada juga
Nah ngalih lah mujuri muntong. Pokoknya bila belajar tajwid tuh kulir meluncupakan muntong. Kada mau bisa. Muntong tuh harus bergerak. Kayak itu orang belajar. Kayak apa namanya nyambet huruf nang bujur-bujur bergerak kayak itu nah. Jadi muntongnya riskon tuh bilanya mengaji. Riskon tuh bilanya mengaji. Tahu lah riskon pian. Ada kori yang paling harat itu. Juara 1 mananya pen. Di mana? Di Turki. Nah juara 3 di Turki. Riskon itu orang Martapura. Iya bilanya mengaji, nah muntongnya kayak pakai apakah? Wah, oke itu nyembujuri hurufnya betnya. Itu nang nahap mengaji ini mengaji. Bau ngapa aja kuler? Kayak apa anda bujur bacaan? Banyak tuh rajin nambah tamat kayak itu. Lihat di TV kabel. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allah juga jangan hadir nenek. Allah terus. Iya nah hadir juga bapak sama aja kok lebih. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh my. Allahu Akbar napa. Sama aja ya nambah tamat ya nah hadir juga sama kurang lebih tangkurannya. Makanya jurang belajar kayak itu. Aku nih kada mawadah kada ulun nih menyuruh semangat belajar kayak itu dah. Cari guru nang melajari supaya bujur-bujur tuh. Sama binian nak tujuh baca mulut tuh juga. Mun lakian jarang bang terdengar. Binian narancak bilang malipong di mek corong. Tala al badru alaina. Oh my. Nang handak berdirian tuh nya anu holo maayat holo nang assalatu wassalam. Aduh. Ini kada mau wadah lah nyambet nere. Kada mau wadah kada. Aku disendengar kayak apa kada nyambet salah kayak itu. Maksud ulun tuh, ulun kada menyambet ini tujuannya membujurakan kayak itu nah supaya as-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Nahap. As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Ya nanya hot ya Rasulullah. Oh my. Janganlah, jangan nah ada nih jangan lagi gitu. Alhamdulillah mau di kampung ini nahap pang. Di kampung ini nahap kadedena kayak itu. Benua lain aku suah lalo ndak cara mah aku geliandannya parot denger Nah ini persamaan Habib Ali dengan Syekh Abdul Qadir Jilani. Sedikit gelah jam 10:11 wita. Jam 10 waktu. Kita ada bapak bahulan nih talambat bapak. Harinya bersih aja. Pokoknya pian bulik santai aja sampai ke rumah hajar hujan kena. Bila kehujanan di jalan benau. Jangan nyalahkan aku. Nah kemudian hubungan batin Habib Ali dengan Syekh Abdul Qadir Jilani itu kuat. Ada ceritanya satu malam Al Habib Ali itu bermimpi didatangi Syekh Abdul Qadir Jilani. Mimpi bertemu ulama satu keberuntungan. Mimpi tuan guru aja itu sudah satu keberuntungan. Apalagi mimpi bertemu Nabi Muhammad. Untung banget ikan. Nya katuhukan mimpi tuan guru kena muncul lah ya Nabi Muhammadnya. Nya anu pemanasan holo di muka itu tuan guru holo datang. Orang cak mimpi Habib Omar. Macam-macam Habib Omar datang. Habib Omar datang memuruki kita cincin. Mimpi. Untung banget itu. Mimpinya ada gegempangan. Di bari Habib Omar cincin berdiri sidin tang lawang. Assalamualaikum sidin. Apa Bib datang Bib. Nah bari nyawa cincin. Oh al-puruki sidin. Habib Omar bin Hafiz. Masya Allah. Mimpi Habib Salim Asy-Syautiri. Bari duit sakabet. Pernah itu. Apa ngarannya menyinggahakan Habib, jadi disinggahakan Habib, Bib, ini ulun bahadiah wan pian. Oh terima kasih. Selembar duit kita memberi masukkan sidin ke kantong, sidin mahongkarakan duit sakabet. Oh sakabet takipik bangun, bah dapat duit sakabet. Bangun dari duitnya bang. Cuma takipik dapat sabet. Cuma ulun kawaja memaham artinya jar Habib Salim Asy-Syautiri. Mun nyawa hendak dapat barokah ilmu hadiah aku hadiah ikam nang sedikit ku angsuli kena banyak iar kita ngirim Fatihah sedikit Nabi Salim Asy-Syautiri kena ku angsuli banyak jasidin
Nah itu ulun aja bang nama maham tahu orang maham na lain. Salah kowe maham mimpi itu napa kah? Ngaran yakin takwil mimpi kalau bisa bujur bisa kada salah Nah Habib Ali ini didatangi Syekh Abdul Qadir Jilani. Beliau mengatakan, wahai Ali, jika engkau membaca maulid engkau, jangan lupa baca pula manakibku. Jadi bilanya ikam baca maulid Habsyi, baca juga manakibku, ujar Syekh Abdul Qadir Jilani. Maka kemudian Sidin terbangun, ternyata siang harinya Sidin didatangkan kepada beliau 2 orang bayi laki-laki. Habib Ali imbah malam tamimpi dipadahi macam itu, lalu siangnya didatangkan bayi 2 ikung lalakian. Jadi bayi nang 2 ikung itu disambat oleh abahnya, wahai Habib Ali, tolong berikan nama kepada anak ulun. Seikutnya kayak itu juga, wahai Habib Ali, berikan nama kepada anak ulun. Kedua-duanya bayi nang diunjuk lawan Habib Ali diberi nama dengan nama yang sama, yaitu Abdul Qadir. Kenapa dengarannya Abdul Qadir? Malam hanyar batamuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Jadi bayi nang hanyar nang ditasmiahin ini dengarani Abdul Qadir. Mudahan dapat berkat nang dalam mimpi malam tadi. Lalu nang berdua sama padangaran Abdul Qadir ini, Habib keduanya seikung jadi wali masyhur, seikung jadi wali mastur. Wali masyhur itu terkenal, seikung mastur tertutup kewaliannya. Yang masyhur bahkan jadi wali kutub. Siapa beliau? Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggab Jeddah. Abahnya Habib Abdul Qadir itu sajaman dengan Habib Ali. Jadi Imam Wadil Ahgab. Itu Imam Wadil Ahgab, Habib Ahmad As-Saggab. Maunjuk lan Habib Ali, ya Habib bari ngaran anak ulun Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggab. Ini kemudian jadi wali kutub di Jeddah. Siapa kawan Habib Abdul Qadir di Indonesia paling akrab? Habib Soleh Tanggul. Itu sahabat akrab Sidin. Habib Abdul Qadir. Cuma Habib Soleh Tanggul tahandap umur, Habib Abdul Qadir panjang. Umur Sidin 100 tahun. Meninggalnya tahun 2010 tadi. Habib Abdul Qadir Jeddah. Murid-muridnya Habib Abdul Qadir sekarang kita bisa melihat jadi ulama-ulama tersohor di dunia. Contohnya Sayyidil Habib Abu Bakar Adni Al-Masyhur. Abu Bakar Al-Masyhur. Habib Abu Bakar masyhur di kota Aden. Kemudian Al-Habib Umar bin Hafiz. Terkenal banget. Al-Habib Zain bin Smith. Al-Habib Salim Asy-Syatiri. Itu semuanya murid-murid daripada Al-Kutub. Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggab Jeddah. Siapa nama nasmiyahi Sidin? Habib Ali Al-Habsyi. Mengambil berkat ngaran Syekh Abdul Qadir Jilani tadi. Nah Habib Abdul Qadir Jeddah itu meninggalnya sama di bulan Rabiul Akhir ini. Tanggal 19 Rabiul Akhir. 1419 Hijriah atau 2010. Nah ini yang menjadi wali masyhur. Adapun yang menjadi wali mastur itu namanya diberi nama Al-Habib Abdul Qadir. Anak daripada Habib Abdurrahman As-Saggab. Al-Habib Abdul Qadir bin Abdurrahman As-Saggab Solo. Abahnya siapa? Abahnya Habib Syekh nang terkenal Yahanana, Yahanana. Itu abahnya Habib Syekh Abdul Qadir bin Abdurrahman As-Saggab. Ini wali mastur. Banyak orang kada kenalan abahnya Habib Syekh tuh. Padahal abahnya Habib Syekh wali nang ngalih dicari sasamaannya waktu wafatnya. Kapan beliau wafatnya? Saat menjadi imam sembahyang Jumat di Masjid Jami' Solo. Waktu sujud yang terakhir di hari Jumat. Jadi imam sembahyang Jumat di sujud yang terakhir sembahyang Jumat. Cari japian mau ada wali namati kayak gitu. Ngalih cariannya mau ada. Hari Jumat, rahatan sembahyang Jumat, sujud terakhir. Jadi imam lagi. Lawas sidin sujud terakhir kada bangunan. Jika dipasintek niki kira ada nang aja angkat bulu dahulu. Lawas imam kada bangun.
Bahari Habib Abdul Qadir tuh lawas sujudnya. Tapi Sidin sebelum jadi imam tuh sudah menggamit Habib Najib bin Toha Segaf. Najib, ta'al. Nggih, Bib, maju. Kenapa, Bib? Inti sembahyang di bujuran anak. Inti nang sembahyang di bujuran anak. Itu sudah isyarat. Inggih, Bib, inggih, Bib. Ada apa aja Habib Najib nih, Habib Abdul Qadir nih nyuruh aku sembahyang bujuran Sidin. Padahal Habib Najib tuh di sab kedua asalnya. Tarik Sidin, kamu aja Sidin, bujuran aku. Sudah isyarat, ada teka-teki nang pacang anu nih terjadi nih. Bujur juga rahatan sujud, lawas sujud. Kada bebangunan Habib Najib nih bergeretek dalam hati, aku nih tadi dihiyau kayak gini. Oh pasti nih ada apa-apanya nih Habib nih kada bangun. Lalu Sidin mewaniakan diri, Allahu Akbar. Ya Sidin, bangunan ya jemaah. Assalamualaikum warahmatullah, di komando, Assalamualaikum warahmatullah, dijanguk ke muka Habib Abdul Qadir bin Abdurrahman Segaf sudah meninggal dunia. Oh ternyata isyaratnya itu nyuruh Habib Najib tadi. Karena satu-satunya orang yang kawam memahami Habib Abdul Qadir, Habib Najib bin Toha Segaf. Itu orang wali. Amun guru saman mulia bahari matinya rahatan sujud pertama di rakaat pertama sembahyang subuh. Tapi itu hari Selasa. Ada Sidin nih kada gagampangan hari Jumat, rahat sembahyang Jumat, jadi imam Jumat di sujud terakhir sembahyang Jumat. Ngaleh pian, cari mau ada wali nang kayak itu ngaleh, ibarat ada juga ada, cuma ngaleh cariannya. Mensa Kalimantan Selatannya sakadede bang aku dengar, sakadede cali pian hakun cari lagi. Aku ada suhan dengar bang. Amun nang mati imbah mati hidup pulang bahasa tuh ada di kalsel nih, seikong suah aku tahu tuh kisahnya. Imbah mati hidup bahasa. Nah, Mbah Mati hidup pulang kan gitu. Munabahnya Dani tadi Saman Al-Madani tadi hidup tuh biar mati tetap hidup gitu. Ngaran hidup ya, Pak. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, hidup. Nah, kan dia jadi mati, ngarannya hidup. Abahnya Sidin tuh luar biasa, itu hayyun la yamut ngarannya gitu. Hidup tidak pernah mati. Mbah bujur kayak Mbak Ahmad Saman Al-Madani bin hidup. Kan hidup terus ya. Nang imbah mati hidup di kalsel nih suah sekali aku dengar kisahnya tuh. Habib Mancung. Gelarannya Habib Mancung, ngaran Sidin Habib Habib Allah ingat lagi ngaran Sidin siapa? Pokoknya Ali Idrus marganya, Kubah Sidin di Desa Pacakan. Desa Pacakan, Kusan Hulu, Tanah Bumbu, Batu Licin. Kubah Sidin, Desa Pacakan ngaran desanya. Itu bahari mati hidup bahasa. Hanya Sidin masuk rumah sakit. Jarbuhannya membawa ke Tanah Bumbu kejauhan, sawat buruk mayat, paribasa atau kan. Cuma Sidin sebelum mati berwasiat, bila aku mati kuburakan di Tanah Bumbu, mana kampung kok. Itu wasiat Sidin. Hanya bayar mati kuburkan buhannya di Banjarmasin. Rahat nabuk luang, ya tukang tabuk tapak Sidin di belakang. Woi, Jiseden, mendak. Nih harga belakang, nambah kain kapan tadi? Kain kapan tadi bangun? Inggih beb. Ampun. Apa ada? Stop Tatap kalau warga nih mengaras kada tabuk lagi sekali. Tabuk lagi sekali. Akhirnya ditabuk lagi. Bangun lagi orangnya. Aku bawa siat di kampungku. Kada hendak kubur sini. Rebah pulang mati. Dibawa ke Tanah Bumbu. Bahari itu bakapal layar bahari itu kisahnya membawa. Sampai di Kota Baru kan. Menguliling modelnya tuh. Rutenya tuh. Jar bebulik ke Tanah Bumbu. Sampai di Kota Baru. Jar anak buahnya jar. Turunak sini jar. Kejauhan dia mayat nih jar. Kuburakan sini jar. Leko parak nih mau Hasidin. Sakanya tabuk pulang, bangun pulang Sidin. Bangun pulang. Aku je Sidin hendak di kampungku. Apa di sini dibawa orang? Mbahnya dibawa sampai ke kampung Sidin. Sawat Mbah Mati bangun. Seikung aja di kalselnya ada kayak itu. Lainnya dede Mbah Mati rana ya. Dalam kubur bang kisahnya kadede lagi nang tak bangun bahasa kayak itu. Kecuali aku agina. Nah, man aku kayak gitu kikir benua. Apa angkat ya aja buhanmu tuh coba guru lon orang kalah. Napa ngerti Mbah Mati lu bangun aja. Manjuhuti beti surang di Kalambu. Apa ada? Naudzubillahi min dzalik. Ngapaan diuntal mati jadi hantu.
Beher sikit gelah. Nah, sikit-sikit nih, Nek. Nah, jadi nang kedua-duanya nih lalu jadi wali. Nah, para ulama mengatakan Syekh Abdul Qadir Jailani itu termasuk ahlud darok. Arti ahlud darok bila disaro datang. Disaro aja ngaran sidin ya Syekh Abdul Qadir Al Jailani datang tuh sidin. Dan Habib Ali disebutkan oleh ulama termasuk Kiai Hamid Pasuruan pernah mengatakan Kiai Habib Ali itu menteri keuangannya Allah Ta'ala. Bahasa Kiai Hamid nih lah, menteri keuangannya Allah Ta'ala. Jadi nang mana nang kadapan duitan para Kiai Habib Ali. Pahaman para Kiai Habib Ali? Bila orang baca maulid Habsyi umpat, bila orang baca manakib Habib Ali dangari, bila orang baca doa Habib Ali diaminakan. Itu diantara cara supaya kita dekat dengan Habib Ali. Sidin menteri keuangan. Jadi pahamannya orang-orang yang mengalih mencari duit para Kiai Habib Ali. Kita wasuli Habib Ali, baca maulidnya Habib Ali, amalkan doa-doanya Habib Ali. Itu. Ada di antara doa kita pernah dapat ijazah dari guru kita. Doa Habib Ali nang supaya bila kita mengamalkan ditunjukkan Allah nang mana syekh mursyid kita. Nah, itu doa biasa diamalkan. Allahumma silna bimay yusiluna ilaik wajma'na bimay yajma'una alaik wa yassir lana minal a'mali salihati ma yujibu lana zulfa ladaik. Itu doa Habib Ali bila diamalkan insyaallah ditunjukkan Tuhan mana mursyid kita. Ini penting selama hidup kita bisi syekhut tarbiyah, syekhul murabbi, nama membimbing kita, nama irit kita supaya sampai menuju Allah Ta'ala. Ya, ini kira-kira diantara manakib dua waliullah yang ulun sampaikan. Adapun doanya kena kita masukkan aja Datu Nafis kena kan anu Habib Omar bin Abdurrahman Al-Attas pengarang Ratibul Attas bulan ini juga wafatnya Habib Abdul Qadir Jeddah tadi kan kita masukkan juga kena dalam doa. Nah hingga sinilah mudah-mudahan berkat haul malam hari ini Allah ampuni dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, kaum muslimin muslimat. Allah berkahi umur kita, Allah berikan hidayah taufik kepada kita untuk melakukan ibadah dan taat sampai akhir hayat kita. Allah luaskan rezeki kita yang halal, kada lapah mencarinya, nang tahu hutang mudahan lakas punah. Nambah masalah mudahan masalahnya diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nang bisi hajat-hajatnya kabul, hajat dunia, hajat akhirat. Mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, berkat Habib Ali Al-Habsyi, kami ya Allah sabaratan nang hadir ini jangan engkau wafatkan kecuali sudah bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Demikian yang ulun sampaikan, minta ridha minta halal. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Subhanallahi wa bihamdihi daiman. Subhanallahil aliyyil azim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu Allah, Allahu Allah.
الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت بها نبعث إن شاء الله تعالى ونحن من الآمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أوصل وأهد وأبلغ وأذب ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما عمل من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة صدقة متقبلة إلى حضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين وإلى أرواح كافة أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين وأهل بيته وأزواجه وذريته أجمعين، خصوصا منهم لروح سيدتنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا وفاطمة الزهراء، وإلى روح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبنيه الحسنين سيد الحسن والحسين وذريتهما أجمعين وأصولهم وفروعهم من انتسب إليهم أجمعين، وإلى أرواح كافة الأولياء من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم، وإلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين مقلدهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسادة الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. ونخص لصاحب الحول في هذا الشهر الإمام سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، سيدنا الإمام الواصل الموصل التقي سيد الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي، سيدنا الإمام قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن بن أقيل العطاس، وصاحب هذه الولاية الشيخ الحج محمد نفيس بن إدريس بن حسين البنجاري، وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم أجمعين، ولأرواح جميع مشايخنا وخصوصا مشايخنا الذين اتصل بهم سندهم إلينا. نخص لروح سيدنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، الشيخ محمد كشف الأنوار بن هجي إسماعيل البنجري، حضرة الشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري، والشيخ الحجي أحمد رضا البنكي، والشيخ الحجي أحمد زهدي النور بن هجي محمد البنجري، والشيخ الحجي أحمد بكري، وشيخنا وأستاذنا الحجي السرياني بن رئيس أمونتاي، وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم أجمعين، وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم، وخصوصا لمن لا زائر ولا ذاكر لهم، وخصوصا لجميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولمن حق علينا. ونخص لجميع أرواح من قصد أصحاب الإنفاق لهذا المجلس وأصولهم وفروعهم من انتسب إليهم أجمعين. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، واجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم، وهم اجعله فداء لهم من النار، سترا لهم من النار، حجابا لهم من النار، يا عزيز غفر. اللهم تقبل حسناتهم واغفر سيئاتهم، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم أدخل في قبورهم الروح والريحان والفسحة والأمان والعفو والرضوان، يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان. اللهم إنا نسألك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وببركة سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني والحبيب علي بن محمد الحبشي أن تقضي جميع حاجاتنا، أن تقضي جميع حاجاتنا، أن تقضي جميع حاجاتنا، وهي sebut hajatnya masing-masing ya Allah.
هذه حاجاتنا يا الله فاقضها يا الله فاقضها يا الله فاقضها يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى واغفر لنا ما مضى الكرم يا ربي بالمصطفى سيدنا يا واسع الكرم ربنا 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 آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.